Ilisimatusarfimmi ilinniarsimasunngorlaanik 75-inik nunarput pisuunnguallatsinneqarpoq. Suna ilinniaq naammassiviuk? Peqqissaasoq. Ilinniartitsisoq. Erhvervsøkonomimi bachelor naammassivara. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta aasaanerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummannami innaallagissiorfiup ataasinngormat ikuallannerata kingorna innaallagiaarummat illoqarfimmi Royal Greenlandip aalisakkanik tunisassiorfia pilersuisorlu aamma eqqugaammata immikkut iliuuseqartariaqarsimapput. Uummannami innaallagissiorfik ataasinngormat ikuallammat tamanna Royal Greenlandip aalisakkanik tunisassiorfianut sunniuteqarpoq. Generatori, ny generator aallarmat sarfanippugut, kiassaqqilalluta kisianni qeritsiviit qaminngapput. Uummannamili aalisartut nunaqarfinnut tunisiartorsinnaanerannik periarfissinneqarsimapput. Nunaqarfitsinni tunisiartorneq ingerlavoq, taamaalluni tunisineq uninngilaq, nunaqarfitsinnut innersuuppagut taamaalillutik ingerlatiinnarlugit. Tunisassialli qalerallit naammasseriikkat qerisut allamut nuunneqartariaqarsimapput. Qerisuutit ilaanni unussoratsigit qujanartumik amerlavallaannginnamik saattunut. Taava massakkut utaqqeriarpugut sarfaninnissaa. Kingullermik oqaloqatigigakkit oqarami, immaqa tiimialuit qaangiuppat qeritsiviit keqqissinnaassasut taanna takulaariartigu ikippata neriuppugut nalinginnaasumik ingerlateqqissalluta. Uummannami Royal Greenlandip tunisassiorfiani sulisut 40-50-it ilaat qulit qerititsiviup qaminnganerani nunaqarfinnut suliartortinneqartut Niels Ole Møller oqarpoq. Sulisut ilaat nunaqarfinni ikiuukkiartorput tunisassiooqataajartorlutik. Ukkusissanut saattunut ikerasannullu. Innaallagiaaruttoqarnerani pilersuisup Uummannami pisiniarfiani iliuuseqartariaqarsimallutik sulisoqarnermut attaveqatigiinnermut piujuartitsinermullu pisortaq oqarpoq. Massakkorpiaq iliuutsit assigiinngitsut ingerlanneqarput, akiliinissamut periarfissat aammalu aningaasanik tigusinissamut periarfissiisoqarnikuuvoq, nunaqarfinni aamma allaffiit peqatigalugit. Nioqqutissat qerisullu eqqugaanngitsut Juliane Henningsen Heilmann oqarpoq. Uagut nioqqutissaatigut KNI-mi eqqarsaatigalugit qujanartumik imatut annertunerusumik akornusiisoqanngilaq, qerisut taakkua eqqarsaatigalugit ajornartoortoqarsimanngilaq. Ajornartoortoqarneranilu susassaqartut suleqatigilluarsimasutut nalilerneqarput. Tassa suleqatigilluartoqarpoq, sulingasuartoqarpoq aamma uagut suliassarput innuttaasunut pisiniartitsisinnaaneq aammalu orsussamik tunisisinnaaneq taakkua ingerlapput. Nukissiorfiit sulisuisa Uummannami innaallagissamik pilersuineq tamakkiisunngorteqqinniarlugu sulissutigigaat Nukissiorfiit marlunngulernerani ilisimatitsissutigaat. Illoqarfiullu affangajaa innaallagissamik pilersorneqalereersimavoq. Ullut marluk sinnerlugit massakkut ingerlavoq qamittooqqanerup taavalu amerlasuut immaqa ataavartumik qaminnganikuullutik ilaalu ilaannikkut kallerinneqalertarlutik ilaa qamiqqittarlutik una qerititsiviit immaqa innersuutigisagut matoqqatinnissaat taanna aamma innersuutigivarput suli. Kiassarneq aallarteqqinniarlugu sulissutigineqartoq Nukissiorfinni pisortap Johan Danielsenip oqaatigaa. Danskit nunanut allanut ministeriata Lars Løkke Rasmussenip danskit Amerikamiut kalaallillu suleqatigiissitaanni isumaqatigiinniarnerit kingorna ukiup naannginnerani aaqqiissutissarsisoqarnissaa naatsorsuutigaa. Donald Trumpip avammut nalunaarutai tusagassiutini sammineqaannaavinneranni suleqatigiissitaq januaarimili pilersinneqartoq sammineqarpianngilaq. Suleqatigiissitamilu arlaleriarluni ataatsimeeqatigiittoqarnissaa ilimagalugu Lars Løkke Rasmussenip Politikenimut oqaatigaa. Amerikamiullu præsidentiata isumaqatigiissutissamut siunnersuummik akuersiumaassanersoq danskit nunanut allanut ministeriat aperineqarami ima akivoq: Nunanut allanut tunngasunut atorfilittat issiaqatigut tassaapput inuit qitiusumik inissisimasut aamma Trumpimut qanimut attavillit. Trumpillu naalakkersuisoqarfiani qullersat atorfilittanit paasissutissinneqartarnerat aamma erseqqissaatigaa. Danmarkimi kalaallit meerartaasa inissinneqartarnerannut suliat pillugit qaqilerilluni suliniuteqartoqartariaqartoq isumaginninnermut ministerip oqaatigaa. Danmarkimi kalaallit meerartaasa pinngitsaaliissumik inissinneqartarnerannut tunngatillugu suliat pillugit annertunerusumik suliniuteqartoqartariaqartoq Danmarkimi isumaginninnermut ministeri Monika Rubin Moderatineersoq taama oqarpoq. Kalaallillu ilaqutariit Danmarkimi najugallit toqqissisimanngitsutut misigisariaqannginnerat taassuma erseqqissaassutigaa. Det er meget vigtigt. Kalaallit ilaqutariit Danmarkimi najugallit toqqissisimanngitsutut misigisariaqannginnerat erseqqissassallugu pingaaruteqartorujussuuvoq. Tamannarpiaruna pillugu suliat taakku pingaartilluinnarlugit tamaasa misissorusukkivut. Pinngitsaaliissummi kalaallit meerartaasa inissinneqartarnera pillugu immikkut sulisoqatigiit viisup ataaniittut nalilersuinissaannik inatsit nutaaq ukioq ataaseq sinnilaarlugu qaangiummat Danmarkimi atulerpoq. Viisu kommuniniit sulianik 47-nik tigusaqarluni suliallu 16-it naammassillugit qaammatip siuliani paasissutissiivoq. Viisup suliat 315-it ukiup aappaa avillugu misissuiffigissallugit naatsorsuutigigaluarpai. Monika Rubinip oqarnera naapertorlugu immikkut sulisoqatigiit suliat tamaasa pissarsiariniarlugit suliniuteqarnerulersimanerat viisup ministereqarfimmut paasissutissiissutigaa. Kommer jeg som socialminister til at følge. Isumaginninnermut ministeritut tamanna qanimut malinnaaffigissavara. Isumaginninnermut ministerip aggustimi septembarimiluunniit nunatsinnukarnissani sulissutigalugu paasissutissiissutigaa. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Virusi inunnut ulorianarluinnartoq toqussutaasartorlu Ebola DR Congomi tuniluuppoq. Maannalu aamma Frankrigimi Ebolartoqartoq paasineqarpoq. Nakorsarmi maanna Frankrigimiittoq DR Congomi ikiuiniarluni sulereerluni Ebolamik tunillatsissimasoq peqqissutsimut ministereqarfiup ullumi paasissutissiissutigigaa, Reuters allaaserisaqarpoq. Nakorsaq Frankrigimut angerlareernerminili mattussimanersoq imaluunniit inunnut akuliussimanersoq erseqqissumik oqaatigineqanngitsoq TV2 allappoq. Oqartussalli tunillatsissimasinnaasunik ujaarlertut nakorsarlu tunillatsissimasoq maanna mattussimatinneqartoq Frankrigimi peqqissutsimut ministereqarfik paasissutissiivoq. Europamili Ebolamik tunillatsinnissaq ilimanaateqarpianngitsoq erseqqissaatigineqarluni. Afrikami DR Congomi Ebolamik tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimasut tuusintit sinnerpaat. Inuillu 277 virusi toqqutigaat. Ilisimatusarfimmi ilinniarnertusartut 75 aasaanerani allagartartaarput. Ilimmarfimmi ullumi persuarsiortuniippugut. Ilisimatusarfimmi aasaanerani soraarummeerlutik allagartartaartut taakkunannga ilaqutaasut ilinniartitsisullu pingaarutilimmik ullumi nalliuttorsiornermut katersuunneranni oqiliallattoqarlunilu tulluusimaartoqartoq malugineqarsinnaavoq. Ilinniarsimasunngorlaallu pingasut KNR-imit naapippagut. Suna ilinniaat naammassiviuk? Peqqissaasoq. Ilinniartitsisoq. Erhvervsøkonomimi bachelor naammassivara. Soormi taanna ilinniagaartoqqarsimagit? Pissutigalugu misigisimasarama Kalaallit Nunatsinni kalaallisut oqaluttuut peqqissaasut ikippallaarujussuarneri. Ineriartortitsi nuannarisuugakku taavalu meeqqanik inuusuttunillu sullissineq aamma nuannaralugu. Aningaasaqarnermut tunngasut soqutigigakkit taava uani tulluaqqissaaq atuarusunnikuuara. Ullumikkullu tassaavoq puigugisaannagassarsi. Allagartartaartitsinermi oqalugiartoqarlunilu aamma nipilersortoqarpoq. Ilisimatusarfimmi ukioq manna aasaanerani allagartartaartut ilisimaligaat, piginnaasaat, isiginnittaasaallu nutaat atorlugit inuiaqatitsinni tapiassuteqarsinnaanngortut Ilisimatusarfiup nittartakkamini allappaa. Sumut atussamaarpiuk una ilinniakkat? Massakkut kikkallartumik suli atorfinngilanngilanga kisianni soorunami kalaallit sullikkusuppakka kalaaleqatigut. Sorpassuarnik atorsinnaamik massakkut suli eqqarsaatigivara sumerpik atussanerlugu kisianni ineriartortitsinermut taava immaqa sunngiffimmi assigiinngitsunut arlaannut atorsinnaakutsoorakku assigiinngitsunut atorsinnaavara. Massakkut qulakkeeqqanngilara, massakkut kandidatimut aamma ilinniaqqinnissaa takorloorpara erhvervsøkonomi aamma aappaagu aallarteqqissallugu. Ilisimatusarfimmi aasaanerani bacheloritut allagartartaartut 56-iupput, kandidatitullu allagartartaartut 19-iullutik. Ilisimatusarfimmi ilinniarnertusarlutik allagartartaartut maanngaanniit pilluaqquagut, nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.